Enw fi yw Meredith Parker, gos i geni yn Hwlffordd yn 1969, blynyddoedd yn ôl, a os o'n i yma gyda'r teulu dat, o'n i wedi 12, a wedyn ysfi coleg yn Cyfforddin, a wedyn Llundain, a wedyn fynd nôl am tamed, a wedyn sy'n byw yn Lerpwl. A na fel cwrdd i ar wraig, a gyda'r wraig na fyna wedi 8 flynedd, a wedyn, o'r wraig wedi cael ei geni yn Lerpwl, ond wedi ddim mudo mas o Lerpwl o gwbl. Wedi dim ond y gweithio lan fyna, wedi am newid, a wedi'n gweithio yn marchnata. So, wedi cael gwaith lawr fan hyn yn Llanelli a Abertawe, a mi dyn ni lawr i'n Arberth 12 mlynedd nôl, a na fe, mae'n i ma o ddar ni. Mae'r tad fi yn dod o Buxton, fan yn gogledd Lloegr, a wedi dod lawr 1960, a wedi dod lawr i Pysgota, ond cwrdd e mam fi, a wedyn na fe dechrau o pethau fan'na. So na pan mae enw Saesneg dweud fi Barker, ond gyda fy mam, Ruth Barker, gyda i geni yn Porthgein, a'r gogledd Sir Benfro ar fordir fan'na, a wedi'n cantores weddol enwog amser nhw. Mae'r teulu hi nawr, Prices, maen nhw'n dod o Tyddewi, a wedyn mae'r Edwardses yn dod o Rosebush. So, na ble mae'r teuluoedd fi'n dod â'i gilydd i'w lawr yn gogledd Sir Benfro. Glos i hwnna nawr, ar y Lansker Line nawr yn Arberth. So, mae'n gallu mynd i'r gogledd os iawn, mae'n dod i dde os iawn. A beth dwi'n teimlo pan nhw'n dod nôl fan hyn, mae'r hiraeth yn dod yn naturiol. Mae hiraeth, chi teimlo hiraeth am beth pan chi'n mynd hyn, a gyda'r Covid a'r lockdown o beth, mae'r hiraeth, ffeili mynd mas i weld ffrindiau, ffeili mynd i'r trath, ffeili mynd i'r bethau naturiol neu'r llefydd naturiol. So, mae'n bod yn od, ond mae'r hiraeth, chi'n cael ei geni gyda'r hiraeth, a mynd na trwy'r amser, a chi'n mynd i marw gyda'r ge. Cymesuredd, yn meddwl, yna symmetri rhwng yr awyr, y deiar, a'r môr. Mae'n perffaith fel la. A mae rhyw fath o drama pob amser o'r dydd yn gwybod mae'r tywydd gallu bod yn warthu y sawr yma. Ond gwybod i ni, mae gwynt trwy'r amser. Ond erbyn nos, pam sy'n lloer, mae'r ser erbyn nos, dim byd well na fod yn Sir Benfro amser i ni. A wedyn yn y dydd, chi'n mynd lawr i'r trath a mynd i'r môr, a lot o ffrindiau da fi, a lot o pobl, generations sy'n fwy hyn, a fi, wedyn nhw'n gweithio ar y môr. So, wedyn ni'n glos i ni, a mae'r tir wedyn, mae lot o pobl ffarmwr tato yn teulu fi, yn teulu y mam. Nhw'n gyd yn twyddi tato trwy'r haf. So, mae'n sy'n bwysig yw'r ffordd mae'r cymesuredd, ffordd mae'r tair yn gweithio dy gilydd, mae'n perffaith Sir Benfro. I weid y gwir, o'n i ddim yn gwybod y ti'r mynyddoedd Preseli, gweld y mynyddoedd Preseli, ond i ddim yn lan na o gwbl achos mae'n ochr arall Sir Benfro. Ond nawr mae'n i'n byw yn Arberth, bod lan na'n aml, a mae'n rhaid dweud, pan ti'n mynd lan yn y Preselis, o'n i'n dweud, lan i'r mynyddoedd Preselis, mae'n posib drych fel dos un glans gyda'ch ben, gallu mynd nôl i'r oes haearn, achos a ble mae'r cerrig Stonehenge yn dod cyn yr oes haearn, a gallu weld lan dat nawr, mae fel mae'r hanes Sir Benfro i gyd fyna o flaen chi. A pan chi'n lan na, beth sy'n neis hefyd, gallu jyst drych a beth sy'n drych yn dda, fel mae'r trath yn lawr yna'n drych yn neis, a mynd lawr yna, mynd i'r tafarn lleol a aros fyna am y nos, a campo. A blynyddoedd o'n nhw wedi ffindio cerrig o Preselis yn y Severn Estuary. Na'r sŵt wedi ffindio mas wy'r cwch wedi dod yn o draw. Achos fe un dysinco, achos ffrindio ni'n carreg hwnna. Ond beth o'n i'n hoffi, beth oedd ala fi'n meddwl o'n i'n gret, wedi ffindio'r carreg a wedi'r twll fan hyn o'r cyffitwr, dyma o'n i'n straight nhw'n i'r twll. A i'n fel, reit, so eisiau weid mwy na hynny nawr, oes e? Mae rhywbeth personol, mae 2 llinell o un o caneuon fy mam, Ebrill y Briallu, a mae'r 2 llinell yn mynd, ti yw'r un sy'n codi'n halon, ti a'r Gwanwyn yn dy wen. A mae'n siarad bod i'r Ebrill yn dod mas yn Briallu, a mae'n siarad bod i'r Gwanwyn, a siarad bod i'r blwyddyn yn dod nôl yn newydd, sbon, a mae'n dechrau eto, popeth yn tywydd eto, a mae'r pysgod yn dod nôl, mae'n fel se, mae'n dechrau eto, mae'n teimlo fel la, heddiw nawr yn dod mas o Covid, fod falle mae'n dechreuad newydd. Mae'r 2 llinell na ar bedd mam a dad fi hefyd.
So, bob tro dwi'n mynd i'r bedd, dwi'n meddwl am y dwy llinell na. A na beth sy'n hala fi meddwl bod ti eisiau benfro mwy yn y beth yw'r dwy llinell. Sgrifennu fo mam yn yr stafell byw ar y piano pan o'n i'n babi. So, mae'n, rhywbeth personol, rhywbeth fel lad sy'n hala fi meddwl bod ti eisiau benfro. Beth benna sy'n digwydd eisiau benfro yn digwydd dros y wlad i gyd, dros y byd i gyd. A na beth sy'n pwysig i cofio bod mae popeth eisiau benfro. Popeth ych chi'n meddwl o ti yn mynd nôl i fel dod i'r blaen yr oes ei han dat nawr. Mae popeth sy'n digwydd eisiau benfro yn digwydd dros y byd i gyd. A cofio hyn ni, gallwch chi wneud rhywbeth yn Sir Benfro a gallwch chi siarad i pob un gyda'r gwaith nhw. Bydd pob un yn deall yn rhyw ffordd ble benna maen nhw o ble maen nhw'n dwad o yn y byd. Na beth dwi'n dysgu mae Sir Benfro yn gwneud i gwaith fi, bod mae'n lleol a mae'n agored i'r byd i gyd.